Všetчих świętych, edzyń zadeśny, to je czas myślenia o naszym namienieniem. Dla to też dzisiejszy rodny zemia mdze w większym dzielu taki refleksyjny. Ryczymy na łekrzewcie smantysz, gdzie zemia je bleście nieby. Powiemy o wojnowej tragedii Kasiebów z różnymi dambły w gminie Siemut. Profesor Linkner rozpowie nam o biografii księdza Zechte, a ty pokażemy też album o Kasiebach z majątku Wilci Blota i Łekweliły. Ukazał się odredzie tom šestomojevowe sloveža etymologiczne o Kasiebizne. Redagują go Hanna Popłeska-Tabłerská i Wiesław Boryś. Tom dredzie to hasla od D do J. Książka je do kupienia w Wejroście Muzeum Pismienizny i Muzycie Kasiebsko-Pomorskiej. W Nybleście wtork, 4 listopadnika, 15 minut po 7 wieczór, mdze mszy święty z kasiebską liturgią słowa w kościele Matki Bożej Różańcowej na Gdyńskim Przemłerzem. Taci msze są tam co miesiąc. Ta jednak mdze osoblewy, bo polączony z 10 roczizną tych kasiebskich zwiędzeniów. 6 a 7 listopadnika w Pelplinie mdą sytmenisty i spotkania pelplińskie. Tym razem mdze tam gytka o cysterskich zwyklennikach, terne przed 100 latama, przeniosle na Pomorze na Kasiebę nowi gospodarści zweci. Musimy do dziś działać swoich młece, ci zdrzymy na katedrę w Pelplinie, a w Oliwie. Ty kłesculk mi zagroba jak gdowa w tululso, a pluścia głęc co zialobe łekriwe z młeża dyka. Słowa te napisał prawie 90 lat temu Aleksander Majkłewski. W oksewcie smantyż bołeniem w tywiszce młewa tak piękne, tak baroslawiony przez rozmaitych pisarzów zmalinciłe stylsowildzie. Legle ty wyźne dla Kasiebizne i Pomorzu ledze. Ty, jak napisał Bernard Szanowście, śmierć przestaje bez grozą, a desia cie jest ta nieśmiertelność. Spoczywają ci jenerylowie, eszeregłewe zielnierze, wildzie dzejrze, pokolenia kasiebskich gbirów. Siedcich zrównala śmierć. Wśród tych wszystkich jenerylów leży człowiek, co muzie ich nawet przerósł swoją wielkością. Tu na Ibram. Choć ubłedzie nie uciali, to łen gydul w miono Kasiebów we Wersaly. A nama, nawet ka z grobu powtórzy, trzymta za Polską. Łena je naszą ojczyzną, a Kasiebizna matką. Na łeksewściem smantyży spociwy tyś człowiek, co zresiel wiatr wedmorza. Pokazał Polsce, że są Kasiebi, że mają swoja kultura i język. Tym człowieka je Bernard Chrzanowści. Świętopolkłewy Gwedlo, przewrócony draga, przypomina nama, jak mocno on kochyl Kasiebę. Nasza zemia
Stala so jełe dredzim do doma. Łeksewście smantysz je łysoblewym łekna na nowy świat. Franz Fenikłewści napisał. Niebłe bleście je ty zemi. Grób nieba bleście. W ten dzień, choć słońce świeciło, cień zapadła nad Bandargowem. 10 skazańców umierał za parsiewą Niemca głową. Najstarsi, Ignac z piersą przestrzeloną, stywy z ziemi nakłelona, zacesniętą piąstką w górę uniesioną, tworzy symbol zmartwychwstani. Ten złowieści symbol, ku przestrodze Niemcom kara za morderci dzieła. Zacesnięty piąst ta głosy, jak zaklęty, gdzie Polskie iść nie zginęła. Tam były mieszkańcowie, tam były miotce, nad ziemią stoimy, a z drugiej strony był Czerwionka. To były mieszkańcy, to były, jedni byli niby mieszkańcy nasi, a to byli ci z Miotka z góry. Ja. I tam ten budynek dwoje mieszkał, a teraz tu była stodoła, tu w tym miejscu i zaraz ze szopką razem. Ja. I z tej stodoły było wyjście, dojście do tego bunkra, tu w tym miejscu. A tam do tej stradzi, do tego tam było wyjście. W nieistniejący dzysy zagrodze Miotków na różnym dambie kule Bandargowa ukrywali się partyzani bracy Klimenc i Franciszk Kunkulowie. 5 czerwca 1944 roku uegłedznie 9 rano prześle na zwiat dwaj niemieccy siandarze, Bizewści z Karwi i Piper z Wejrowa. Partyzance prawie dwaj, byli jeden schodzi z Drybci, a drugi u górę był na tym stodole. I Beza do niego strzelił na ta drybka i na tej drybce go zabił. Tymczasem Kunkulow Franz w strachu swoje dziecy zastrzelił siandara Pipra. Gospodarz Miotk raniony przez Bezo łycek na stuści. Przypadkowy śmierć Pipra stygnęła na mieszkańców różnego dambu zemsta Niemców. Po 2 tygodniach, 19 czerwca, oni tu zebrali 10 zakładników. 10 zakładników, 5 z terenu tu Bandargowa, natomiast 5 z innych sąsiednich miejscowości. W nocy mnie szwagier na wasze bliwnie i on mnie przegnął w nocy i kiedy damy ucieki, oni idą, ledwie chwytają, to nie zdąży świecać. A ja na spodnych buksach na kweśle, ty w ten rów
Nas подстущим, в катаще, повезем ехали, ты вейхровщим. То ли było tak ty uciek. Jo. Kogo oni tyłe z waszych krewnych miele zabite tam? No to był stryj nasz. Stryj. I Fabian. I krew to banu. Wystатeczną zemstą na Zesąskasiebach podjole niemiecki siłtys Szpryta z pobliskiego Wyzentale i Białka zabitego siandarę Pipra. Oni ich wzięli do Wejherowa tam przez noc. Oni byli pobiti, skatowani. I tego 20 czerwca moja szwagierka, ponieważ ona mieszka blisko ulicy i ta dokładnie widzę, jak oni z nimi jechali tu na miejsce stracenia. Na miejsce stracenia zbici nie do poznania. Łekrom Łejca i syna Miotków i Beniamina Krefta wzęty beletiś bracy Dosiowie. Zdzina letiś Leon i Mikołaj nastały z Przetoczna, Franciszk Mylka i Franciszk Kepka z Melwina i tyś Franciszk Cielińści ze Strzypcia. Barbarzyństwo wyprawców było tym wiksi, że sprowadzele białci, córci i matci, żeby wzirały na śmierć chłopów. Jak oni ich tam zabije, ale ty ten Fabian już nie dłazi żył, on się tam się rąką robił tak. Bo to tak. Nie. To był stryj. Stryj nasz, ty stąd, tych stryj to jest. Ten był, jak my tam, tak było, 20 tak slibało. I to nie był moja matka, to lubię powiedzieć, bo tata był obecny. Ta mieli stąd wzauty na pokaz. Ty baczytel taci wyrok, baczytele, to jeszcze co speptorzał tak, co z tyłe. Ty całą wioskę oni by zamordowali i spilili. To moja matka ti powiedziała pety. I on nie dłazi żył, że jo? To jak my te szosy doszli, tam nie, wszyscy sa zjutra stygnąć na kolana pet. A ja sa chcesz padać richtig, sa ich przeżygnął. A ty sa tam tak niby zjózł. Ten aryszty szadara, to samo da. Bo im gile upa. Ty ten się, ten kujt, ty miel bolbrem, kujt będę jeszcze szosy dejbów głowa. Ridę to 10 sztek, jak ich tam było. Ja. Wśród tych rozstrzelonych był mój ojciec i ojca brat, wujek raczej. A jak po po zabitym te budynki podpalone. I ty u nich znów śledostryjał na ty formanci szakas. Nie wiem, czy 201 to i nie wiem. I wziąli na us i z nim jechali ty pezumblować, drogą. A tę drogą to tak, to sele tak krew leca z tego łeza. Ja. Zawiózle ich do Kule w Kasowym Lese, chtarno przed tym musieli sobie na rozkaz Niemców wykopać. Płytymły całe rodziny zabitych i ich krewnych z okolega różnego dambły wzole do łebuzy w Potulicach. Niechterny łestele tam na Wiedno. Wiksiust wróca po roku, w tym Franc dość z rodzeństwa i matką. Po wojnie, jak skończyło, my przeszli z lagry, to tu ma ich odkopali i wzięli na cmentarz do Łebnia. Jo. I ciała było tylko po głowa była głowa strzelona była. Jo. I ciała po braniu bardziej każdy swojego poznał. Oni byli taci, jeszcze całe byli. Co byli ty tak w tych kościach tyłe, to i było popchnięte, to i tak sobie odmykały. Jo. Jo, to rozpydał całe. Ja ich jeszcze widzę, jak oni ich przewiozli do Łebna na cmentarz. Ja ich widzę dokładnie. W jednej trumnie było dwóch. Tu to chyba był twój ojciec z bratem, takie coś. No, tyle to ja mogę powiedzieć. Dredzis partyzanów Franz Kunkul, zabójca niemieckiego siandara Pipra, zginął wnetka po wydarzeniu w różnym dambie, zadając o śmierć ostatnim kulom w lesie Kulestrzebielina, gdzie był usaciony przez Niemców. Najgorszy morderz siandara Bizewści
Sum, co zadał śmierć zar Pułyjnie, czyli do podległe miejscowe Kasiebi. Pamięć o tych zdarzeniach je darch ziewy wśród mieszkańców ukoległe różnego damby i wiera mdze iść ziewy przez pokolenia. Ksiądz Jan Walkusz zdecydował się napisać, w 1996 roku do niej zasiadł, napisać książkę o księdzu Bernardzie Sychcie. I powstała monografia poświęcona słownikarzowi z Pózdrowa, autorowi najpełniejszego słownika gwar kaszubskich. Ksiądz Bernard Sychta, jak dowiadujemy się z tej monografii, obszernej bardzo monografii, bogatej w treści, był nie tylko zafascynowany słownictwem kaszubskim. Pisał dramaty, znany dramat to Hanka się żeni, pisał wiersze. Bardzo ciekawie jest tu opowiedziana sprawa o księdza Bernarda Sychty kolędach, pieśniach religijnych. Ksiądz Bernard Sychta był również malarzem, był również karykaturzystą. Bardzo pięknie opisał ksiądz Walkusz wszelkie treści poetyckie, bo sam jest poetą, ale szkoda, że nie opowiedział swoim słowem obrazów księdza Bernarda Sychty. Nie muszę chyba zachęcać do czytania tej książki, ponieważ o księdzu Bernardzie Sychcie tworzy się już niemalże legenda i każdego ta postać, przynajmniej na Pomorzu, a chciałbym, żeby i poza Pomorzem, zainteresowała. Dzięki współpracy Instytutu imienia Herdera w Marburgu, Muzeum imienia Braci Grimm w Kassel oraz Niemieckiego Instytutu Historycznego w Warszawie polskiej publiczności została udostępniona wystawa fotograficzna ukazująca migawki z życia codziennego w zachodniopruskim majątku. Jej autorzy dążą do ukazania z nowej perspektywy historii i kultury regionu Kaszub. Kolekcja pochodzi z lat 1890-1900. Przedstawia życie i pracę w pruskim majątku Wilcze Błota w powiecie kościerskim oraz częściowo w sąsiednich majątkach Stary Bukowiec, Stara Kiszewa i Zamek Kiszewski. Fotografie ukazują przede wszystkim właściciela dóbr Aleksandra Treichela, zmarłego w 1901 roku, urodzonego w Starych Polaszkach. Treichel zgromadził bogatą dokumentację części powiatu kościerskiego. W pracy pomagała mu córka Anna, która w roku 1896 wyszła za mąż za Bernarda Hagena, podróżnika, badacza, lekarza, antropologa i etnologa, założyciela Muzeum Etnograficznego we Frankfurcie nad Menem. Ekspozycja w warszawskim Pałacu Kultury i Nauki potrwa do 7 listopada. Jej organizatorzy wydali katalog z obszernym opisem życia i działalności Aleksandra Treichela oraz częścią ilustracyjną zawierającą ponad 100 fotografii. Całość wydana w języku niemieckim. Po nowym roku wystawa ma trafić do Gdańska, a później do Kościerzyny.